Ros i neges allan ar Twitter yn ddiweddar yn gofyn am awgrymiadau o lefydd i fynd i weld gêm pêl-droed dros y penwythnos. Ddoth na lwythi o ymateb ac yn ei plydd cynnig gyn 2 glwb sy'n chwarae o fewn tafliad carreg i'w gilydd. Felly, pam fynd i weld 1 gêm o pêl-droed ar Bnawn Sadwrn, pam felly i weld 2? Pwy ydi Mynydd Llandygau? Mynydd Llandygau, dwi'n meddwl mae yna dîm y mynydd ers dechrau'r ganrif rili'n dyddio nôl i oes y chwaral pentra i chwarelwyr ydi Mynydd Llandygau. A wedyn da ni wedi ail sefydlu yn 2000. So da ni wan yn haen 4. Mae wedi bod yn gyfnod anodd rili efo Covid. So lot o reolwyr yn deud. Ond ia, dechrau enjoyo pêl-droed yn ôl. Ond ia, lot o bêl-droed yn yr ardal hefyd. Pa fath o berthynas sy'n na rhwng Mynydd Llandygau a rhwng Bethesda just lawr y lôn, lle? Dwi'n meddwl mae yna lot o ddŵr wedi mynd o dan y bont yma. Yn amlwg cyn reolwr ni yma sydd wan yn Bethesda. Yn amlwg pan da ni allan yn cael peint neu beth bynnag, mae yna amball beth yn cael ei ddeud, ond mae gyd yn tongue-in-cheek kind of peth, really. Wel, Glyn Morris, nathach chi chwarae rhan allweddol mewn ail sefydlu'r clwb yma Mynydd Llandygau, yndo? Do, nathon ni ddechrau, wel, be ddechreuodd y peth i gyd, lly. O'n i ddim ddeol chwarae ffwtbol yn hun, lly. A o'n i'n tŷ yn Bnawn Sadwrn, a dyma na groc yn drws. A na 3-4 hogia lleol, a dyma nhw'n gofyn swn i'n mynd efo nhw. A dyma jyst dechrau fyna, lly. Oedden ni'n mynd bob dy Sadwrn, lly. A nathon ni jyst desidio junior gyngrair wedyn. Da ni'n glwb teuluol, lly. Mae Iwan, mae Pyna, lly. Mae o'n gapdan y clwb ar hyn o bryd. A Eryl, y finga, fo sy'n gwachod ar ôl y cae, groundsman, lly. Wel, dwi wedi bod yma bore yma ers hanner awr 7 bore yma i rwlio'r cae sbeicio fo. Da ni'n neud o, achos da ni'n caru pêl-droed a neud rhywbeth nôl i'r cymuned, fyd. Hyn pan dwi'n neud o, dwi'n cael buzz allan o neud y cae edrych yn, wel, weddol iawn, lle. Pryd dwi'n gorffan chwarae mewn chydig o flynyddoedd, byddai dal yn dod i watcha drogio bob dydd Sadwrn efo'r plant. So yndi, part mawr o dim bywyd fi, bywyd y teulu i gyd. Mae rhaid bod y clwb yma yn meddwl dipyn i chdi, achos dwi ar ddall bod gen ti rhyw waith celf arbennig ar dy goff i gofnodi hynny. Nes i a frwt, pan i'n ei ffwr ar holde, diseidio gael tatŵ o bathodyn Clwb Eol Llandygau. Nid pawb sgynny na heina? Na, gos, na. Dwi'n gallu dweud fi oedd y gyntaf i gael o di fel yn y byd yma. Y cwestiwn pwysica am o'n ni ydy, lle goblin gesti afel ar y cap na? I mi, gynno Bill. Wedi Bill? Ond i chi, Malcolm Allen. O, say no more, felly. Gyda'r gêm fan hyn eisoes wedi cychwyn a gydag 1 llygad ar y cloc, roedd hi'n amser i mi adael Mynydd Llandygau os am gyrraedd Parc Meurig lawr y lôn ym Bethesda mewn pryd ar gyfer yr ail hanner. Helo, hi Aniki, sut wyt ti? Iawn, diolch. Croeso i glwb pêl-droed Bethesda Athletic i Parc Meurig. Diolch yn fawr iawn. Cwestiwn pwysig ar y pwynt yma, beth yw'r sgôr? 1-dim i Bethesda, dwi'n falch o gadaid. Fel Glyn Morris a'i deulu yn Mynydd Llandygau, mae cysylltiad Nerys Williams gyda Bethesda Athletic yn mynd yn ôl sawl cenhedlaeth. Come on, Bethesda! Oedd yn haid yn drysorydd yma yn had yn sgrifennydd ac yn dal yn ymwneud â'r clwb, lle. Nes i gwarfod yng Ngŵr yma, oedd yn had yng Nghyfradd yn reolwr, oedd yn reolwr ar y tîm pan o'n i'n ifanc yn gwneud y te a ballu hefyd, lle. Wedyn yndi, mae wedi bod yn rhan fawr o mywyd i ddeud y gwir, lle. Gareth, da chi wedi bod yn ymwneud efo'r clwb yma ers blynyddoedd lawer o beth dwi'n ddall? Do, a chwarae ydyn nhw o gwmpas yr waith 60 blynedd yn dol. Fi sy'n chwarae Mynydd Llandygau blynedd yn dol, de. Do, tad, o gynnu nhw tîm bach dar amser yn hefyd. Nôl ia, dwi wedi bod yn chwarae ffwtbol yn oed i glwb arall ac yn dal i fod yn secretary yma, efo chi. Dwi'n ysgrifennu, de, efo chi. Ond mae wedi bod wertho, de, yn y meddwl i, cos da ni wedi cael amser braf, de. A wbeth i sbio ymlaen amdano chi. Sa'n byd heb ffwtbol, de. Mae'n ardal lle mae yna gymaint o glybiau pêl-droed yma o fewn tafliad carreg i'w gilydd yn does?
Yndi, ond eto sydd mae o'n reit rhyw territorial, dwi'n meddwl. Wel i dim hogia mynydd Llandegai yn dod i Bethesda, a hogia Bethesda mynd i mynydd. Mae pob, dwi'n meddwl, efo fath o sa'ch bod yna rhyw derfyn naturiol lle mae hogia'n aros efo'r clwb. Da ni lwcus iawn efo yma, ers y blynyddoedd wan, dwi'n meddwl, tydi Bethesda ddim wedi bod yn gwneud cystal a beddylia efo fel clwb, clwb enwog ofnadwy. Da ni'n gwybod stan eisiau yma, Bethesda wedi chwarae yr FA Cup. Waw! Wedyn pethau bach fel a dwi'n meddwl un o'r her fwyaf dwi'n meddwl i ni oedd trio dod â clwb yn ôl i fyny safon, a gwneud hynny fo hogia lleol hefyd, cos maen nhw gyd yn hogia lleol yma, i ddweud y gwirth â chdi, a i bentra mor fychan. So ni'n meddwl, mae pob yn Bethesda yn abod un o'r hogia yma sy'n chwarae'r cae, neu'n perthyn nhw'n beth fel a dwi'n meddwl dyna da ni'n trio cael rhyw footing bach ar gyfer y dyfodol. Fues i yn mynydd Llandegai yn gynharach pnawn 'ma, a nathon nhw bwyntio allan amball waith yn fan'na bod nhw'n chwarae haen yn uwch na chi. Yndi, a i fod yn deg hefyd, yndi, swn i'n probably deud hefyd wrthach chdi na rheolwr ni rwan Mark Hughes oedd y rheolwr nath fynd â nhw i fyny'r haen yna hefyd de. So, da ni'n gobeithio fydda ni wneud eto. Dilyn yr un yn llwybyr felly, Wel, Nerys, y chwip yn ôl yna i fynd, fuddugoliaeth i chi, fydd pawb yn hapus am wythnos arall? Hapus am wythnos arall, 3 gol i 1 i Bethesda wedyn hapus iawn, ond mae'r gwaith yn parhau am yr wythnos. Fi isio llnau y clubhouse wan a golchi'r kits a falle yn barod ar gyfer gêm wythnos nesaf. O 2 gêm bêl-droed a dwi wedi cael cyfarfod digon o gymeriadau hefyd, ond da chi'n gwybod be, mae'n amser i mi fynd adre i gnesu rwan.